Oke, serinya aku mau main slam, yaitu slam ikatan cinta. Ini ada Al, ini ada Andin, dan ini ada Nino, ada Andin, ada Elsa, dan ada Al. Oke, dan langsung aja kita mainin. Aku buka yang Al Andin dulu ya. Ini warnanya merah dan bunyinya tuh soft banget. Oke, jangan dengerin kan. Dan ini seperti ini, jelly ya. Ini harganya 1-2 ribu. Bagus sih. Dan sekarang yang fotonya 4 orang tadi itu Elsa, Nino, Andin, Al. Oke. Kalau Nino bisa lebih apa itu di kebeningan gitu loh. Enak kan baunya tuh, baunya enak banget. Baunya itu kayak bedak Johnson gitu, tapi kayak ini lebihnya kayak sampo deh, kayak sampo. Dan berhubung kalian yang baru nonton video aku yang pertama itu, kalian jangan lupa like, comment, dan subscribe. Nggak usah di share, nggak apa-apa kok, yang penting di like, subscribe aja. Bye, sampai jumpa. I love you too.